Muhammad ya Rabbi balighul wasilah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Sekali lagi, Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Mudah-mudahan kita yang membaca sholawat semuanya nanti di akhir nanti kita mendapatkan syafaat dari baginda kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kemudian dalam hadis disebutkan begini, kalimatani khafifatani fil mizan, khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan. Ada dua kalimat yang apabila diucapkan kalimat ini mudah diucapkannya, tapi thaqilatani fil mizan, berat timbangan kebaikannya. Kalau bapak-bapak kan biasanya kalau bisnis itu yang begitu ya, untung itu begitu, modalnya ringan, untungnya besar kan gitu. Ibu kalau punya suami begitu kan enak Bu ya, modalnya kecil, penghasilannya besar. Nah, Nabi kita mengajarkan ada dua kalimat yang apabila diucapkan kalimat tersebut ringan untuk mengucapkannya, tapi thaqilatani fil mizan, berat timbangan amalnya. Nah, sudah hafal kalimatnya? Nah, subhanallahil adzim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil adzim, subhanallah wa bihamdihi. Ya, itu gampang kan diucapkannya? Subhanallahil adzim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil adzim, subhanallah wa bihamdihi. Gampang mengucapkannya, tapi thaqilatani fil mizan. Baik Bapak dan Ibu yang sama-sama mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dalam kesempatan ini tidak banyak yang ingin saya sampaikan. Sebagaimana tadi disampaikan dalam mukadimah, saya membacakan surat Al-Ahzab ayat yang ke-45 bahwa baginda kita Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah itu, pertama beliau adalah sebagai syahidah, sebagai saksi. Kemudian yang kedua wa mubasyiran, pemberi kabar gembira. Yang ketiganya nadhir, pemberi peringatan. Apa itu saksi? Nah, sebagian tafsir menyebutkan saksi bahwa beliau telah menyampaikan risalahnya. Apa yang disampaikan diberikan oleh Allah kepada Nabi semuanya sudah disampaikan oleh baginda kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau kita lihat, saksi itu kan, fungsi saksi itu bagaimana bisa menampakkan sesuatu yang tadinya tidak nampak, itu saksi. Jadi kalau misalnya di masjid ini ada sesuatu yang hilang, kalau di saya dulu sering hilang kenceleng, kencelengnya tidak hilang, tapi isinya yang hilang itu. Dan pandainya itu, yang ngambilnya itu kuncinya itu rapi. Jadi setelah ngambil, kuncinya disimpan di bawah, yang diambil uangnya saja.
kuncinya tidak rusak sama sekali. Terus canggih-canggih kata saya itu. Kayaknya maknya tukang kunci makan malah mungkin gitu kan. Nah, kalau misalnya sesuatu yang hilang di sini ya, kemudian tidak ada orang yang tahu siapa yang mengambil. Ada saja seorang misalnya yang, oh saya kemarin itu pas mau ke masjid, ada orang yang masuk ke masjid itu jam sekian, pakaiannya begini dan dia masuk dari pintu yang ini. Nah, kata orang itu, karena dia melihat. Kemudian ditanya, benar orangnya yang itu? Nah, oh iya benar, orangnya itu persis ininya, seperti ini. Nah, maka saksi tadi memperlihatkan sesuatu yang tadinya tidak jelas sehingga menjadi jelas. Katanya tidak ada yang melihat, tapi adanya saksi maka menjadi jelas. Nah, Nabi fungsinya adalah sebagai syahidah, sebagai ya nemrakeun anu nyumbut gitu. Kalau Islam sebagai kan tadi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya. Islam itu Nabi diutus oleh Allah sebagai rahmat bagi semesta alam. Islam itu adalah agama yang damai. Nah, bagaimana nanti Nabi menjadi saksi? Kita sebagai contoh yang ringan-ringan saja Bapak Ibu sekalian. Di dalam salah satu keterangan saya mendapatkan keterangan begini. Salasun min akhlaqi ahlil jannah. Ada 3 hal yang merupakan kriteria penghuni surga. La tujadu illa fil kiram. Yang 3 hal ini tidak akan ada kecuali pada orang-orang yang mulia. Namanya juga penghuni surga. Yang pertama, di antara akhlak penghuni surga itu al-ihsan ilal musi. Orang yang mampu berbuat baik kepada orang yang tidak baik kepada kita. Pernah kita diperlakukan tidak baik oleh orang lain? Mungkin di keluarga, mungkin di masyarakat, ya. Kemudian juga mungkin di tempat kerja. Ada saja kan orang yang memperlakukan kita dengan sesuatu yang tidak mengenakan pada diri kita. Kalau menurut emosi, ketika ada orang lain yang berbuat tidak baik kepada kita, kan keinginannya itu dibalas, gitu kan? Dibalas dengan sesuatu yang tidak baik lagi. Kalau kata pemuda mah gitunya, supaya tema badan kieu mah gitunya, dedeg badan gitunya, tanagi ageng keneh, PRT mah bedas keneh. Coba. Untuk sakit rumah ngaledek-dek teuing gitu ya. Pasti kelihatan kelelakiannya itu kan. Pinginnya kan begitu. Tapi bagaimana baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ada orang yang berbuat jelek kepada dirinya? Sering kita mendengar bahwa perjalanan baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak selamanya mulus. Bila melakukan dakwah misalnya ke Thaif, di Thaif malah tidak mendapatkan sambutan yang baik. Nabi dilempari dan lain sebagainya, diperlakukan dengan tidak baik. Bagaimana? Apakah Nabi membalas? Justru Nabi tidak membalas dengan kejelekan. Bahkan Nabi justru mendoakan kepada orang yang tidak baik. Jadi Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, semoga Engkau memberikan hidayah, memberikan petunjuk kepada kaumku, karena mereka berlaku seperti itu karena mereka tidak tahu saja. Nah, seringkali kalau kita itu kan ada orang yang berbuat jelek kepada kita itu inginnya membalas, dan kita seringkali menginginkan orang itu selalu berbuat baik saja kepada kita. Ya, mertua inginnya itu mertua itu baik terus kepada kita. Kalau maaf ya, misalnya kalau yang masih muda biasanya kan adaptasi dengan mertua itu lumayan agak lama ya. Kalau yang muda-muda, tapi kalau yang sudah sepuh-sepuh udah biasa kan. Nah, kalau yang masih muda, kalau saya mungkin sudah tua ya Pak, karena cucunya sudah 3 Pak, jadi sudah tua. Nah, itu kan kalau beradaptasi dengan orang tua saja, dengan mertua saja kan
agak lama begitu. Kok di sini mah ya begini. Ada kan orang tua itu ada yang bahasa Sunda mah aya nu akuan gitu ya, sok kuah ae. Kalau mau makan misalnya kepada menantu itu, silakan makan dulu di. Ada juga orang tua ya, dikit lah ada tuang gitu ya. Jadi di naon di kolotnya diraieu meureun gitu nya, moal asata kan gitu. Tapi ada orang yang tidak terbiasa dengan seperti itu, dia tidak mau makan ketika belum disuruh kan gitu. Perasaannya dia bertamu. Nah, itu kan kemah ulah kami itu hati itu naon gitu. Esek tuang. Nah, kurang pakai esek tuang. Beli karena waran. Nah, seringkali kan gitu itu jadi akhirnya untuk hati jika nama dia dia mah ya. Nah, berdamai, bersudon, berburuk sangka. Kita ini orang itu baik. Padahal sebenarnya seandainya kita paham, oh pantesan keluarga di sini mah memang begini. Cara wahai gitu ya. Nah, wahai itu bahasa Indonesia ini tidak ramah kan gitunya, tidak. Kan ada orang yang kalau ditawaran, kalau orang Banjar wahai teh saya bisa gitu ya. Kemeah gitu. Nah, tapi ada sebagian orang yang tidak begitu. Nah, hadirin yang berbahagia, Nabi ketika diperlakukan dengan sesuatu yang tidak baik, bahkan Nabi mendoakan. Kalau kita mah jangankan orang yang memperlakukan tidak baik kepada kita, orang yang belum tentu dia itu tidak berbuat baik saja, itu tuh jadi ikut kehul. Misalnya begini, mohon maaf ibu bapak, ada misalnya tetangga kita baru keluar dari rumah, di rumahnya mungkin ada masalah. Mungkin masalah dengan istri, masalah dengan anak. Begitu keluar rumah, ketemu dengan kita, ya, dalam keadaan terbaut ya si bapak nanti gitu. Ayo cek ibu teh, si bapak eta kok abdi taros tadi abdi menimanggut gitu bari jeung suri teu mah baut teh. Ari abdi salah naon ka si bapak eta, terasa abdi salah. Oh, juga nama pedah kamari teu dipasihan oleh-oleh. Wah, hari itu panjang gitu ya. Namanya. Diawali dengan orang yang tidak berbuat baik saja, tidak berbuat jelek saja, akhirnya dijelek oleh kita. Nah, bagaimana kita sekarang mampu al-ihsan ilal musi, berbuat baik kepada orang yang tidak baik kepada kita. Kalau kepada orang yang tidak baik saja kita berbuat baik, apalagi kepada orang yang baik kepada kita. Nah, ini yang seringkali jadi masalah itu. Sekarang itu mohon maaf ibu, kan di lagu ayah gini-gini, di lagu sebenarnya lagunya terapal. Misalnya begini, kalau orang sedang ada pangabutuh datang ke kita itu bareng-bareng gitu ya, kasihan kalau datang itu. Apunten, ada kekumawan pun, kemudian juga kepahitan dia gitu ya. Dari naon pun, mungkin jangan nanggung sesuai dan agung sebarang agung 2 juta, loh 2 juta ke agung nanya, gitu. Datang, kemudian dikasih oleh kita itu, ya. Setelah dikasih, kita malami cenah samingon gitu wihkeun, terus sabulan tengah wihkeun, begitu ditagih tekan jadi lama. Nah, sekarang itu banyak orang yang kepada yang sudah baik saja dia tidak mampu berbuat baik lagi. Kalau Nabi mengajarkannya kepada orang yang tidak baik saja kita harus berbuat baik, apalagi kepada orang yang sudah berbuat baik. Nabi mengajarkannya seperti itu. Berarti kalau dalam kehidupan kita sehari-hari kita suka mengucapkan nuhun, suka mengucapkan terima kasih, itu adalah merupakan akhlak yang dicontohkan oleh baginda kita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini yang seringkali sekarang itu berterima kasihnya itu jadi jarang, ya. Jangankan kepada orang lain, kepada orang tua saja, mohon maaf nih, masih ada orang yang tidak mampu berterima kasih kepada orang tuanya. Padahal kepada orang tua itu berbahasa Sunda mah orang tua nu aya teh jimat. Nah, jimat. Sesuatu yang memang harus kita muliakan orang tua itu.
dan harus menjadi orang tua kita yang masih ada itu sebagai jembatan kita untuk mengantarkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Sebab begini Bu, tidak semua orang diberikan kesempatan untuk berbuat baik kepada orang tua. Mohon maaf ya, kan ada begini misalnya, ada orang yang belum bekerja kemudian dia menikah. Pas mendapat pekerjaan, nah, kalau belum bekerja kan belum bisa memberikan sesuatu pada orang tua itu. Pas mendapatkan pekerjaan, akhirnya tidak punya istri kan ada kewajiban. Akhirnya kan kepada orang tua jadi sedikit kan memberinya. Mending kalau masih memberi. Kalau tidak cukup kan enggak memberi. Ada juga orang yang misalnya waktu biasa-biasa saja orang tuanya tidak melihat bahwa dia itu berkecukupan. Pas dia berkecukupan hartanya orang tuanya sudah tidak ada. Baru dia menyesal. Ayeuna mah karaos mun kapungkur abdi geus aya kieu mabereunjeunna orang tua hoyong naon ge abdi kacumponan. Kapungkur orang tua hoyong ieu abdi teu biasa, gitu ya. Nah, jangan sampai ada penyesalan seperti itu. Dengan cara apa? Sebab kami kita mengajarkan bahwa berbuat baik kepada orang tua itu baik itu ketika beliau masih ada ataupun sudah tidak ada. Maka lamun aya kene mah orang tua cing atuh salebaran sakali ulah teu ngajang-ngajang acan. Gitu. Asal aya nu cenah tebi ka orang tuana harusnya dipaksakan bagaimana kita bisa bersilaturahmi kepada orang tua. Sebab yang namanya orang tua didatangi anaknya itu bukan melihat apa yang dibawanya. Sebab ketika kita datang kepada orang tua, sebetulnya yang lebih banyak itu adalah apa yang kita bawa dari orang tua daripada apa yang kita bawa kepada orang tua. Ada di Bandung mah ukurnya Kartika Sari, dus gitu ya. Paling sabaraha dapat 100.000, mah ieu khas Bandung Kartika Sari masih gitu ya. Dobit di ditu di lembur, urang lembur apa? Aya opak teh, aya ranginang teh, balong, beasna oge. Dah ieu cenah beas, sakarung beas teh. Nah itunya. Apakah orang tua suka berpikir sabaraha heus? Tapi ketika orang tua kita datang kepada orang tua, di sanalah kebahagiaan orang tua itu. Bukan dilihat apa yang kita bawa, tapi kehadiran kita di tengah-tengah orang tua itu menjadi obat bagi mereka. Ini yang harus kita biasakan. Jangan upami ibu bapak silaturahmi ke orang tua, misalnya bensin awis, insya Allah diganjar insya Allah. Daripada diangge kuburilingan piknik, emang piknik ke orang tua, membahagiakan orang tua. Sekarang ini banyak yang karena kesibukan mungkin ya, atau mungkin mereka merasa cukup ada itu sok ke teleponan, video call. Tapi kan beda nuansanya. Kalau kita ketemu langsung dengan orang tua itu beda pasti. Jangan sampai orang tua meninggal kita tidak tahu, masyaallah min dzalik. Coba kalau kita tidak sekarang berbuat baik kepada orang tua. Kalau orang tua kita sudah meninggal, kita punya makanan, kita punya harta, apakah bisa kita kirimkan? Saya tahu, sebenarnya ngartos pakai Ali disuguhkan kan di dia tidak ada apa di mal itu lagi jenenge patak sebenarnya seri tadi itu masih di mana itu mah pajangan dulu nah makanya bari wah itu tidak dibuka udah itu udah seri gitu tadi dicempurin jadi jangan ya tahu oh dan begitu terus assalamualaikum dikajian itu masih awet dan ibu saya, maksudnya begini, marilah kita selama kalau orang tua yang masih ada, selama orang tua kita itu ada, berbaiklah kepada orang tua itu dengan apa yang kita mampu. Ya. Kalau tidak ada bagaimana? Kalau tidak ada, kita doakan mereka. Setelah doakan, temui orang-orang yang dulu suka ditemui oleh orang tua kita.
dalam cek bahasa Sunda ulah pareun obor baji gitu nya. Ulah dugi kayak kita itu dulu itu orang baik itu kita itu kalau ke Bandung suka ke sini menemui bapak itu. Nah kita itu lanjutkan oleh kita itu perlu silaturahmi. Dan ketika itu kita lakukan, orang tua kita akan merasa bahagia, disenangkan oleh kita. Ya, jadi sama kita harus bagaimana kita mampu membalas kebaikan orang tua. Dan orang tua pun terjadinya itu serius bahasa Sunda pilih anu balik ke Sunda di Cirebon atau sekarang bahasa Sundanya di sana gini. Coba kalau orang tua punya anak 7, kemudian misalnya ada yang sakit, ya, pulang kerja lihat di rumah ada anak sakit, tanpa berpikir panjang dibawa anaknya kemana? Ke dokter, diobati. Bagaimana anak yang 7 tadi ketika orang tuanya sakit? Dia orang rapat lah. Ilmu lanjut najan ayat rapat. Orang tuanya sudah sakit dalam kondisi yang memang harus segera ke dokter. Kok anaknya harus rapat dulu? Mudah cenah ke kudu nunggu jawab saha. Nah ini seringkali yang hal-hal seperti itu sepele. Pada orang tua kita tidak pernah berpikir bagaimana dibalas kebaikan mereka itu oleh kita. Terusnya kita membalas kebaikan mereka. Sebab kalau kita hitung-hitung, waduh, kebaikan mereka tidak akan terbayar oleh kita. Tidak akan terbayar. Coba Ibu, pernah enggak kita, orang tua kita tinggal di rumah kita 1 minggu? Pernah ada? Apakah orang tua kita nyaman dalam 1 minggu itu atau ingin buru-buru pulang? Pasti ingin buru-buru pulang. Harusnya kan pertanyaan bagi kita, kenapa orang tua kita ingin buru-buru pulang? Ada sesuatu yang tidak nyaman mungkin. Padahal kalau kita lihat mau makanan apa saja ditubuh oleh kita itu ada sesuatu hal yang mungkin kurang nyaman dirasakan oleh mereka itu. Nah ini barangkali yang pertama adalah al-ihsan ilal muhsin. Ya, kalau pada orang yang tidak baik saja kita berbuat baik, apalagi kepada orang yang sudah berbuat baik. Yang kedua, wal afu amman dzalama, memaafkan orang yang pernah berbuat zalim kepada kita. Jadi kalau ada orang yang berbuat zalim kepada kita, jangan dibalas dengan kedzaliman lagi. Kalau orang zalim kemudian dibalas lagi dengan zalim, eta mah kemurung galeno. Nemburung dilawan tunu gelo, sami-sami gelo dua nana. Kan teh cager eta mah. Itunya. Jadi kita itu jangan sampai menjadi orang yang zalim lagi. Ya. Sebab Nabi tidak pernah ada kedoliman dan dibalas dengan kedoliman. Kan gini, lan fatu min haulika fakun apa itu? Fabima rahmatin minallahi lintalahu walaupun tafaddan ghalidul qalbi lan fatu min haul. Seandainya Nabi itu keras ya, orang-orang itu mungkin tidak akan dekat kepada Nabi, menjauh semuanya. Tapi karena Nabi itu lembut ya, bagaimana dia jangankan kepada orang yang muslim, kepada orang yang kafir saja kan Nabi masih kan ada orang yang dalam cerita kan ada orang yang ketika Nabi mau pergi ke masjid ada yang suka iseng meludahi Nabi kan gitu kan. Di suatu waktu dia sakit, Nabi justru orang yang pertama menengoknya. Itu akhlak yang mulia. Ayo orang mau gitunya. Di waktu orang dari tetangga tengah lawak kalau pas tetangga dari bukan orang ngalayan tuh kemarin diambil dari di longok ayah nu gitu di dia ulah di jiran teuing katanya kalau gering wae mana ge sehat mana ge ngalongok daripada di longok. Nah al-afwu aman dolam anu katiruna wal badlu liman harama. Di antara akhlaknya penghuni itu al-badlu liman haram, kita bersikap dermawan kepada orang yang pelit.
upami di dia mah malah pelit insyaallah. Ngan upami tema di hiji daerah aya jami pelit tong diceramahan ku pake ayeuna. Yuk kuda sodako, kuda infak, da mangrat. Upami aya jami nu pelit sidian ibunya. Ibu masak sing seueur unggal dinten kirim ke ibu eta. Kirim gulai, kirim soto gitu nya. Nah, cenah bagiran-bagiran teh nyapan kangge dakwah gitu. Da urang mah sanes kitu kapananya. Di waktu murid ti lembur, yang nyenak oleh-oleh. Pan urang Bogor makan oleh-olehna teh rambutan geuning nya. Rambutan atas panen setangkal teh dibungkus sadayana. Terus sakol makan dia teh kitu nya cana. Ari begitu. Ningali bagikeun ka tetangga. Sakol make teh. Ngan si eta mah ulah dibere. Kunaon kitu? Kalau ari ge eta mah wakadu di lembunan teu ukur bauna wungkul. Urang mah supaya ngabalas deui kitu. Dan Nabi Muhammad itu mengajarkan wal badrul liman harama, kita bisa berbuat dermawan kepada orang yang pelit pada kita. Ya. Dan itu dibuktikan oleh Nabi. Nabi itu syahidan, menjadi saksi memang betul dilakukan oleh Nabi. Ya. Dilakukan oleh Nabi. Kemudian yang kedua, hadirin yang berbahagia, bahwa ada di dalam kan ketika suatu waktu Siti Aisyah ada yang datang kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, bagaimana kalau akhlak Rasul itu? Kemudian Aisyah menjelaskan karena ulul Quran. Jadi sudah disampaikan oleh Ketua DKM bahwa akhlak Rasul itu dalam Al-Quran. Hari berapa Al-Quran? Ayo ibu dia mana? Hatam Quran tiap sabaran. Ramadan seberapa kali hatam? Ibu-ibu mah pasti dah sering ya. Ramadan teh 7 kali hatam teh. Mung disimpulin mah bapak-bapak nu jarang hatam ya Pak. Bagi ai bapak-bapak mah punten, bagi ai di abdi mah gitu. Bapak-bapak teh aya nu name lulus Iqra nate tahun 2017. Bapak-bapak eta lulus Iqra genap 2017, tenten ayeuna teh alhamdulillah terus biasa maca nyalira Al-Qur'an. Nah, aya gerakan maca Iqra bapak-bapak. Duh eta waas eta jeung nguruk bapak-bapak tina Iqra hiji. Pun tadi syukuring mah kan gitu. Aya Iqra hiji filosasi aya. Tapi terus we atuh yuswana 460 tahun katanya. Datang baca Al-Quran. Pak, sakadina Iqra hiji. Eta mah terus 20 tahun lebih kana Iqra 5 ge alhamdulillah bukan. Asal Fatihah we lancar gitu. Tapi anu masih kana ieu 40 tahun, 50 tahun mah alhamdulillah. Kan memang anu kitu teh kadang kawis sok terang-terangan di lemur Cimkuring mah. Artinya tara kadang kawis pengawas yakin miring ngaos itu. Pas batur muka ngiring muka. Efek macana mah da biasa gitu. Beli baca teh sing orek kalatena. Ada satos aya belajar itu kalau itu mah ibu-ibu lah. Nah, terus bapak-bapak alhamdulillah lulusan Iqra teh terus aya lulusan angkatan katilu di Iqra hiji juga Iqra genep. Lumayan. Ieu mah sadaya. Jadi akhlak Kangjeng Rasul teh nyaeta Al-Qur'an. Upami di dieu buka sok aya talqin dukan teh nya. Pasti Cimkuring mah di ditu pame nganturkeun Cimkuring sok jelaskeun tadi maka pada akhirnya Ida ja'aka malaka di waqtila dibika wala yubja'aka wala yurihaka fa innahu makhalqun min khalqillah. Pan dibacakeun kitu teh nuju sedih mah pan lumayan. Oke, Bapak di mana-mana dongkap 2 malaikat. Anu bakal tumal ka Bapak. Maka koma pacuan Bapak ulah ngarasa sieun jeung geumpeur lantaran 2 malaikat anu dongkap teh khalqun min khalqillah, nurupikeun makhluk Allah. Paida salaka jeung di mana-mana 2 malaikat teh nanya ka anjeun man rabbuka. Nah, soalna tanya man rabbuka. Soalna di alam kubur atau bocor ya geunya. Lah mun ayeuna mah ngabocorkeun soal tadi dendana sabaraha apa? Ngabocorkeun soal.
di penjara tuh. Dia masuk pertarasan di alam kubur terus dibocorkan aya alatak ibu-ibu mesti pada yang dicontekan apa tuh teh kene. Man rabbuka bagaimana? Wa ma imamuka. Naon imam anjeun. Ai ibu teh, oh imam abdi mah Kiai Ali Qasim. Biasa gitu tuh. Imam urang teh eta Al-Qur'an. Ya, Al-Qur'an teh sebagai imam. Maka Kangjeng Rasul mah akhlakna teh Al-Qur'an. Karena bulu Quran, Allah Kangjeng Rasul Al-Qur'an. Berarti anu dipidamel ku Kangjeng Rasul teh nu diucapkeunana mengikuti Al-Qur'an, nu dipidamelna mengikuti Al-Qur'an, nu disikapina mengikuti Al-Qur'an. Sehingga Sayyidatina Aisyah Allah Kangjeng Rasul Al-Qur'an. Dan Al-Qur'an teh kada jadikeun imam dipayung hirup urang teh nuturkeun Al-Qur'an. Dan kumaha dinunjukkeun Al-Qur'an tapi teu apal kana arti Al-Qur'an oge. Ya wios teu apal artina Al-Qur'an oge. Tapi kan paling tidak urang sering ngomong ayeuna kan seueur ustaz, seueur ajengan atau kiai anu ngajelaskeun penjelasan-penjelasan tina Al-Qur'an. Tong tebih-tebih lah ayeuna contoh kieu nu gampang mah tentang salat. Ya. Sadayana kan terus terang bahwa salat anu 5 waktu teh hukumna wajib. Salat anu 5 waktu ieu bakal langkung afdol dilaksanakeunna upami dilaksanakeun secara berjamaah. Gitu. Nah upami teh urang ngalaksanakeun salat secara berjamaah eta teh nyontoh ka Kangjeng Nabi. Ari Kangjeng Nabi ngikuti Al-Qur'an kan gitu. Ini dia mah insya Allah masjid 1, 2, 3, 4, 5 jajar mah pinu insya Allah tiap subuh ogenya. Mari kieu Bu, upami saresna mah urusan teh jeung nyaring. Urusan teh kan nyaring. Dan nyaring subuh teh sadayana oge pasti bakal tiasa. Sok upami ibu teu percanten engke bukoskeun subuh engke satu acan pulang ibu nyarios dina mana ya ya Allah abdi hoyong nyari jam 3 pasti nyari jam 3 insya Allah pasti nyari jam 3 ya kalau orang itu diniatan dina mana ya Allah abdi hoyong nyari jam 3 pasti nyari karena nu janten masalah teh kieu pas begitu nyaring ningali jam kada jam 3 lami kene ka subuh tah diakalane ku urang teh eta janten tiba deui we kantana upami yuswana parantos 60 ka ditu mah nya dan nyari da di jam 3 teh pasti nyari ane di jingkeun aya ini janten upami ini nyari teh jam 3 kitu nya tadi buru-buru ngalaksanakeun salat tahajud maheula ngepel heula eta ini ngepel yang ieu di salat ada apa naon heula tah tahajud heula nembe naon beres nembe kumaha sudah kajengan para wargi sadaya salat berjamaah teh diniatan urang bahwa eta teh tos dicontohkeun ku Kangjeng Rasul lebar upami urang memperingati Maulid Nabi tapi salat di bumi wae. Janten ibu upami saroge aya di bumi wae ibu teh kajongjongan teuing ngan carana nyariosna sing sae. Bapak bios aman janten imam di bumi di dieu sareng kali jadi bapak bade ka masjid mah gitu bahasana teh ulah kieu atuh cik bapana atuh ka masjid ya di bapak teh pami di juarang mah desa teh rada ieu ka bapak mah ulah juarang sanes teh Pak teu naon di juarang nya upami tapi upami kieu mah kami teu bojo urang da kieu Pak bios mah janten imam sareng masjid dan berberat
bini bapak balik ke masjid mas kan tapi marah katanya punya tuh mama main dia bias bapak maka masjid nah gitu kan tegep ya teman gitu itu cara diurangkan cara dikeluar upah itu mimpi warang biasa nanti sok orang hajatin biasa pambeget mah jadi dia bapak jadi gitu nah jadi dia bisa daya sholat berjamaah diutamakan ya ulah minta kurang saudara kali udah tapi sholat di bumi wahid lebah ya kan salajengna para sadaya aya di antawis akhlak-akhlak Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antawisna ya akhlak tekan kieu aya akhlak terhadap Allah akhlak terhadap hamba Allah kumaha akhlak terhadap Allah ari akhlak terhadap Allah at-taqwid berserah diri wa taslim berserah diri kana perkara nu diwajibkeun Gusti Allah janten upami Allah marentahkeun ka urang pikir ngalaksanakeun salat tong make jeung kaos deui naon dalilna kumaha lamun teu kumaha ngalaksanakeun tapi teh laksanakeun parentah Allah keur urang kuningan ieu kewajiban salat urang teh ieu urang terang syarat rukuna laksanakeun begitu dongkap parentah ti Gusti Allah teh laksanakeun ibadah haji pan urang sok kimut-kimut teh upami aya haji kitu nya sok ayeuna punten dia sebagian jalur sok aya kieu teu ada haji ayeuna mah lillah atuh saya mau mal haji bade umroh aya pangemut sim kuring mah kadana kieu pan anu wajib teh haji nya manis tatoa ilahi sabila jamin tos mampu maka dia punya kewajiban untuk melaksanakan haji kan kumaha ini urang mah aya aturan ti pamarentah maka kewajiban urang mah cukup we ngalaksanakeun haji sebatas daftar heula we kanggo pengen kuasi haji anapun masalah berangkat saira-ira terus kudu persima eta mah pasrahkeun ka Gusti Allah ngan lamun urang misalnya teh acan daftar ya acan gaduh kota eta mah berarti acan niat eta mah gitu nya acan niat eta niatnya kudu kitu dina perjalanan urang di sana abi mah cenah bade sambil nungguan aya di kieu bade gada umroh jadi ulah dibalikeun atuh haji mah hese kalila kasih umroh bari jeung masih anom kene tah urang mah kayak kitu geus haji heula diutamakeun kan berangkat mah jadi engke teh umrohna kalaksanakeun hajina da hukumna kan dikerjakeun ku Gusti Allah mungkin sekitar 50 tahun sampai saya niat memang ibadah-ibadah anu berhubungan sareng anu saya terima biasa gampang dilaksanakeun kan ieu ngeunaan ibadah anu berhubungan jeung materi contoh Bu pami di daerah di rumahnya pan kapungkur 2 tahun mah kosan teh karosong ayeuna ari siang deui janten masyarakat teh tak ayeuna mah sareuri bagus seserian itu alhamdulillah kosan pinu oh ibu teh atasnya munya alhamdulillah atas Jakarta ieu da kita ya aduh kene kapiat nah udah taraskeun Jakarta jadi seueur alasanna teh gitu jadi segala jadi lembar deui gitu karena urusan sareng parentah akhlak Allah mantap terserah diri laksanakeun begitu urang ngaluan di Jakarta aya janten miskin da moal da Jakarta mung saketika lamun tina 10 juta kan sabaraha 250 ribu terus teh 2,5% ya itu sudah kira 10 juta ke jarak 2,5 juta gitu kan ya tapi nya tina 10 juta tina 1 miliar beuki ageng teh beuki orang yang ngaluarkeun ya Allah Gusti ulah demi ka urang kalebar bagi ibu kieu nya urang ulah mengukur bahwa kenikmatan itu ayana dina harta. Itu setiap jalmi anu berharta terus anjeunna memang bisa menikmati harta. Kadang kawis aya jalmi kieu seueur hartana, seueur artosna, tapi anjeunna teu tiasa ka mana-mana, teu tiasa piknik-piknik acan.
Aya oge jawi teu tiasa piknik, kunaon teu piknik teu artos. Aya nu kitu nya. So, cik ibu maning mana? Maning teu piknik teu gaduh artos. Maning teu piknik bari gaduh artos. Sok aya kan nu kitu nya? Aya ibu. Jangan wadi sari, jawi nu gaduh artos teh cenah. Teu kitu oge. Artos aya tapi nah bisa kalian kanggo jalan-jalan sareng keluarga wae ge tiasa pokoknya. Dan diiman kayak gitu dinikmati aya harta teh. Anu kan kebahagiaan teh teu awis-awis gitu nya. Kalau ibu dinten Ahad nya ibu teh misalnya jalan-jalan ibu putra caroge naik ke kakong kadinya. Aya tukang sorabi dinikmati lagi dan nikmat teh kesan keluar piknik na oge aya. Dan itu di keluarga itu dibangun. Aya nama di keluarga, pan pamit puang. Kadang-kadang masing-masing pun dan disimkuring kayak begitunya. Meja makan. Buna bapana dongkap puang tadi di Padamelar. Padahal ibu nanti masak kata. Coba ibu pami ibu masak, saroge dongkap terus tuang kaos deh. Tuh baca apa? Masa kadang dia mau pengen lapar di kantornya, ulasok mengkol ke pecel lele atau nanti tukang soto, ya, di bumi. Tahu upami ibu-ibu ngerasa senang, upami terus masak ibu, teteh kita curiga berarti masak nanti saya karena Allah, tapi karena Bapak. Terus deh. Ya masakna karena Bapak. Cobi upami urang misalnya berbuat sesuatu teh karena Allah. Ibu teh pak pipek itu begitu sonten teh. Nyayogikeun ka macaroge biling ke dongkap masak. Nu aya mah di pasar. Begitu caroge dongkap, ya. Pak, itu dah terserah yogi, urang tuang sareng. Ecek caroge kan tadi teh Bapak tuang di ditu aya nyuguhan. Tak upami urang masakna karena Allah mah insyaallah moal amek teh. Oh, iya Nabi mah tadi ge terus nyayogikeun ka Bapak, mudah-mudahan cincin amal soleh gitu ya. Moal amek tapi lamun masakna karena bapakna, wah amek-amekan. Geus Bapak itu mah Bapak. Masak-masak deui. Sok lah teh kudunya artos ka bumi jajan we di ditu. Bari nyumpun eta teh. Nah, urang kadang kawis karena Allah teh sok jadi leungit sok aya karena caroge gitu nya. Aya oge karena patut. Da upami karena Allah mah mau amal-amal. Jeung upami urang teh karena Allah berbuat sesuatu sok gampang capek. Gampang capekna. Capekna teh sanes kulantaran seueur pada balanana, nu enteng jadi capek itu teh. Ya. Ibu teh tos rengseng umah piring seueur-seueur. Caroge ibu dongkap tuangna paneuri disimpen we teh piring teh caroge teh diwasu kitu nya. Nah, teh ibu bari rumah piring biji, cik bapana atuh piring biji mah kumaha we sakalian atuh da malbet kitu. Kadang ku rumah piring biji tapi kukulus teh jadi capek teh. Tapi upami ikhlas rumah piring sakitu nyaman we. Tah sama-sama urang teh sok capek teh kulantaran teu ikhlas. Ya. Kayak gitu ikhlas kada sok saya. Jadi capek oge cang saya teh. Taroge pasian artos awal bulan. Iya gaji kita kieu. Berapa? Ya, untuk 800.000. Ini 800.000 teh kan di tampi-tampi aja. Pak, 800.000 mah atuh jeung biaya budak kita cukup. Dan listrik itu akhirnya kulantaran cang saya kana rezeki Allah teh ya. Terus 800 teh kan mati teh rasanya padahal aya kene. Coba lamun ditambih alhamdulillah pas 800.000 nya keun kumaha didoakeun Bapak ini sing urang mah sok sering kali can caya kana rezeki Gusti Allah. Padahal kehidupan itu nya dijamin wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala rizqa. Di dunia mah dijamin rezeki urang teh. Anu acan dijamin mah di akhirat. Sok aya jaminan di akhirat. Oh Bapak anu mah
oke di akhirat bakal kieu alam kuburna bakal kieu akhirat kita aya kumaha eta mah da naon kitu getol ka masjid teh acan aya jaminan getol ka masjid teh naon sababna lantaran seueur amal perbuatan siga nama eta amal teh di akhirat tapi ternyata di akhirat teh geuning naon ai angkat mangge sarung ikutan si beuring ngangge sorban sanes olo ya teh tiris tadi teh da biasana tara ngangge sorban ieu jadi pada diri nah dina Pak teh eta ngangge sorban ieu teh beda tiris bisa nak kerja sorban siga nama di akhirat teh akhirat teh naon ternyata nu ngabatalkeunana teh baheula make sorban make kopiah make sarung teh geuningan lain karena Allah eta mah yang bisa kahebat we pembantu ayeuna gitu kan ya kenging hayong dihargaan ku batu sareng penghargaan di batu teh timbulna teh kulantaran punten punya upami aya batu ngahargaan sareng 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 kulantaran urang na hebat tapi kulantaran Allah nutupan aib-aib urang dan kuring yakin ibu-ibu hormat kebijakan carogengan kulantaran itu teu apal we kaboglogan caroge ibu tong kamu dibolehkeun sok aya ibu-ibu nu cing ngareneng kieu nya cik manahna terang teu ibu ieu dina manahna naon terang teu teu nya teu terang mah urang teh PRT sekarang ieu ketak-ketakeun wa teuing hatena mah keuleuleun gitu nya tapi kulantaran teu apal teh senyum we beunang teh teu nya ditutupan eta aib urang di Gusti Allah sehingga batur masih kene ngahargaan ka urang jadi sanes kulantaran hebat urang dihargaan teh tapi kulantaran Allah nutupan aib urang namun dina nalika urang ditutupan aibna ku Gusti Allah ulah kajongjonan bisa jadi gunung es teh adeunya ulah pedah sakali ngalakukeun maksiat aya terangeun dua kali ngalakukeun maksiat aya terangeun terus-terusan maksiat ayeuna dibolehkeun ke Gusti Allah dina nalika aib urang ditutupan ku Gusti Allah eta teh kesempatan urang pikeun bertaubat ka Allah Subhanahu wa taala kedah nama taubat kajian para sadaya akhlak Kangjeng Rasul teh nu kedah dicontoh ku urang teh dina berserah diri ka Gusti Allah dina ikhlas dina nalika beramal ulah koma ya jeung ulah cangcaya bener-bener sedekah wae mangkani sedekahna teh ka sepuh ya dikumahaan kudu janten sepuh da masih kene ngemu da yeuh kumaha yeuh jeung bayareun tulang asuh da eta ka sepuh da ulah deui ka kitu ya buating sepuh urang anu memuji tadinya ka urang teh aya memuji we gitu ieu kena dimulai di urang syahidah sebagai syahid anu kaduana nadir mubasyiran memberi kabar gembira tentang Kanjeng Nabi mentara membuat orang jadi pesimis beri kabar gembira ya urangnya sedang ngabungangkeun ka batur mun aya kasusah teh ulah sok aya urang sering ngadugikeun ka susah sering ngadugikeun ka bunga susah da urang aya ieu nah ieu ka bunga teh digejakeun ka batur ya bisa bisi ngajak duit sering kali orang teh nu tinggalikeun teh ka susah padahal yang harus kita perlihatkan kepada itu bunga sebab ketika kita memperlihatkan kesedihan kita kepada orang lain belum tentu orang lain bisa menyelesaikan permasalahan yang ada yang kita hadapi kesedihan kita cukup hanya kita dengan Allah saja ya Allah abi ayeuna nuju aya masalah aya kesulitan untuk sini biasa menyelesaikan masalah jeung kesulitan ngadunya kepada Allah ieu mah ya sakedik kasusah dongkap ka kolot deui namun aya kasusah eta ka kolot hate ulah eta mah nya kolot jadi tumpuan naon di kasusah deui wae aya
masalah seperti dongkap kakolot. Kau malah mengundang ayah pacengadan di keluarga gitunya, suami jeung istri. Dia mah anu kene berenanya aya nu kolot mamanya gitu ya. Terus kita kalau gitu, ayo mana boga kaera geus kolot gitu tuh. Aya anu kene mah gitu ya. Tah upami urang aya permasalahan sedang keluarga, ulah buru-buru ka orang tua. Paling di sana pisah wae, pisah raja, istri di kamar, urang di luar gitu nya. Kan di mana-mana urang pesadar gitu ya, urang pesleler. Jadinya tebetahnya sore-sorangan jadi dihamburan. Kan mengetrop teh gampang lah kudu apaleun tetangga. Ma, aku sudah bukakan pintu maaf. Gitu. Jadi kan mengetrap kapal tuh kayak gampang gitu nya. Damai gitu. Jangan bisa kedik ke orang tua. Kan kita di mana-mana punya daerah. Kedik deui. Jadi kasus teh ulah sok gampang dieukeun. Sikap jalma biasana kieu Bu, ripu aku senang pasangka-sangka. Tang ieu ripu ketika si itu mah senang disangka we ku batur teh. Tah urang mah kieu tedahna teh keun bae disangka senang ku batur ge. Asal ulang-ulang ningalikeun tariku ka batur. Nya cenah abdi kulantaran ngalaksanakeun kitu pas batur minta tulung ka abdi pinjem duit abdi keur teu aya. Nah eta mah jelaskeun saayana. Itu berarti misalnya orang sudah mempersulit diri kayak gitu. Jadi itu mubasyirat memberi kabar gembira. Kanjeng Nabi kan memberi kabar gembira teh sudah pahala itu ya. Ya urang mah minimal mubasyirat teh ulah nyusahkeun ka batur gitulah. Gitu. Upami urang teu biasanya nangkeun ka batur, ya minimal urang ulah ngadamel susah ka batur. Jadi di lingkungan keluarga, di lingkungan RT. Ya urang teh biasanya nangkeun ka batur, nangkeun susah batur, warga nu sanes kan gitu. Nadiron terakhir nadiron. Kanjeng Nabi itu sebagai pemberi peringatan. Tadi teh diperingati bahwa urang teh pemurang berbuat baik kanu janten sepuh aya akibatna gitu nya. Pemurang berbuat baik kanu janten tetangga aya akibatna. Pemurang berbuat baik kanu janten istri aya akibatna. Pemurang berbuat baik kanu janten saroge aya akibatna. Bukan Bapak, upami bapak napakahan kanu janten keluarga eta teh napakah teh kan kewajiban suami ya. Keluarga. Jadi nanti kekurangan apakah keluarga teh ulah ningali istrina, ulah ningali anak. Oh, jadi kewajiban Allah. Dan apakah itu kewajiban dibuat? Jadi segala sesuatu dikembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Ulah lami dari nawas banyak. Pamilami soal kajian belum kaduana pamilami simkuring oge capek. Urang kenalkeun satu wae. Mudah-mudahan bae aya manfaatan gitu teh dan mudah-mudahan udah sadaya sing syafaat dibagi dari kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga ulah sami itu kan kayaknya lupa nasihat kiai. Dipina segitu aku tak kadur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala wa kulli sahabati wa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaghfiruka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taitana. Allahumma ij'alna fi kanatika wa amanika wa jiwarika wa yadika min kulli syaitanir marid wa jabbarin anid wa di'ainin wa dibaqin wa min syarri kulli bisyarrin ala kulli syai'in qadir. Allahumma sa'idina wa hadirina wa nadirina ilaina faqad anfusana wa ahlana bi rahmatika ya arhamin. Allahumma inna nas'aluka tadi fil jasad wa jannatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut. Sudah ke 10. Lihat itu aja kalau pengen lihat
والنجاة من النار والعافية من الحساب. اللهم أصلح لنا ديننا وأصلح أمرنا وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Bapak Kiai Haji Akbar Haji Akbar yang telah menyampaikan maulid hasanah. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan pada peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW ini menjadikan kita lebih kenal siapa Nabi kita, menjadikan kita mengetahui bagaimana akhlak Rasulullah SAW dan menjadikan kita dijadikan sebagai umatnya setelah nanti di akhirat nanti. Baik Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah acara demi acara telah kita lalui secara bersama-sama dan juga dengan lancar. Sebelum saya menutup acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW pada malam hari ini, ada door prize yang akan kami berikan kepada Bapak, Ibu maupun adik-adik yang bisa menjawab pertanyaan dari kami. Maka kepada anak-anak ataupun ibu-ibu yang duduk di luar bisa juga mengikuti door prize yang akan kami berikan. Untuk door prize yang pertama ini terbuka untuk siapa saja. Kita sama malam hari ini memperingati acara Maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW itu, pertanyaan pertama ya, itu dilahirkan tanggal berapa, bulan berapa, dan tahun berapa? Sebutkan Masehi dan Hijriahnya. Boleh? Kata dari 19 Rabiul Awal. Apakah benar? Atau dari bapak-bapak tahun apa? Tanggal kelahiran Nabi? Yang bisa silakan mengacungkan tangannya. Sudah dipersiapkan door-prize-nya, tenang saja. Boleh. Rabiul Awal 19 Agustus 1980. Kita konfirmasi ke Pak Kiainya. 12 Rabiul Awal dan untuk tahun Masehinya 28 Agustus 580 Masehi.
Kita dompet nah. Mau habis-habis Pak. Tahun kelahirannya benar 12 Rabiul Awal. Baik, selamat diperketahui jawabannya benar. Maka silakan mengajukan untuk mendapatkan jawaban. Akan diberikan langsung oleh Bapak Prananda.